Witam wszystkich pięknie, ja się nazywam Niklaus, a to jest Dishonored. Zajęło mi jedyne 6 lat, żeby w końcu tej gry spróbować, ale jak mówi stare indyjskie przysłowie, lepiej późno jak w ogóle. I bardzo bym prosił wszystkich, którzy ten film obejrzą na, prawda, scenie YouTube'owej, aby w komentarzu szkrobli mi krótką wypowiedź na temat tego, czy chcą zobaczyć całą grę na YouTubie, czy nie. To będę wiedział, czy wrzucać dalej, czy ograniczyć się do tego jednego epizodu. No. Także jedźmy z tematem. Nowa gra. Poziom trudności. Łatwa. Lekka rozrywka dla nowych graczy. Nomany. Umiarkowanie domy się trudny. Bardziej spostrzegawczy. No nie wiem. Co byście tu zalecali? Siema, Sychlator. Lubię skradanki, będziesz się dobrze bawił. No ja lubię skradanki, a panie Splinter Cell, Hitman, Normal, Hard, trudny, normalna, hard. Takie kurde opinie są, można powiedzieć, podzielone. Bo tak, na trudnym, czy jest duża szansa, że będę dostawał kurwicy pomrocznej? No to nie o to też chodzi, nie? Na hardzie jest bardzo ciężko. Okej, Konrad mnie przekonał, gram na normalnym. Najciemniejszy symbol będzie ledwo widoczny. To ledwo to bym musiał mieć tak, Kajś, o. To się tam trochę jaśniej, bo to zawsze lepiej. Właśnie wróciłeś z twoją kilka miesięcy po to, że powiedziałeś inny nadal w cesarstwie niemieckim. A proszę pomóc z szczurzą zarazem. Przy tym pomożemy sobie zrobić Lord Protector. Corvo, if only there was someone else I trusted to Ty send, korwo! so that you could remain near. Musiałem. But there is no one else. And the spy master was right to insist that I send you. The plague has taken so many, and we must find a cure. When you are near, my heart is at peace. Emily and I will count the days until you return. Hurry home and bring good news. Tata nie wraca ranki wieczory. Tak mi się skojarzyło. Rzeka Wrenhaven. Haven. Steady hand. That's it. Watch it. Cast off line. Casting off. We're away. Ej, fajno grafika, fajno. Take us straight to Dunwall Tower. Lord Corvo has news for the Empress, and we've come a long way. A long way to bring bad news. The sailors say there's a curse on us. Black magic. All the others. Super. Fajno. For all we know, there's a cure for the plague by now. Maybe. I RTX, we live in patrzcie, strange odbicia. times. Sending the Empress's bodyguard away for a couple of months. That's unusual. Well, this was important. We need help with the rat. Czym się Wojtas? Ho there! We're going up. Seal, ready. Turning on the pipes. And she's rising. Oh, at last. Getting pressure. And stop! Shut her down. The Empress will be waiting for your news, Corvo. No, WSAD poruszać się, to się szło domyślić. Fajne rylce. Fair voyage, sir?
Szkoda, że nie mają, tu bym jakoś, Corvo, she's waiting. You should go see the Empress. taki angielski akcent bardziej by mi pasował niż taki American English. Jakoś do tego całokształtu. There he is. Good voyage, sir. Welcome back, Lord Protector. Lordzie Protektorze, ja lubię, kurde, jak tak do mnie mówią. Hello, sir. Hello. Her Majesty is waiting in the pavilion. W pawilonie oczekuję. Haha, You're back. to dobre. Will you tell me about your trip, please? Were there any whales? Wait, let's play hide and seek first. I'll cover my eyes and you hide. You have time? Mother's busy talking to that nasty old spy master. Nie! All right then. A, miałem zagrać. Okej. Nie no, ja muszę ponosić konsekwencje swoich wyborów. Nie mam nóg. To za to dostaję gra już minusa trochę, kurde, ale reszta mi się podoba. W ogóle to wygląda coś jakby było z Half-Life'a, nie? Takie, tu są szlify jakby trochę takie Team Fortressowe też. Jakby tu Valve coś przy tym robiło. The Lord Spy Master is with her, but Welcome home, Lord Protector. Stop moving, Campbell. And you, Corvo, welcome back, Ty korwo. wherever you've been. They sent him all around the Isles to beg for A, no widzisz, Waste of Konrad. time. Czyli My elixir will banish the plague from this city. dobrze kojarzę. Keep still a moment, High Overseer Campbell. I'm not so sure that painting looks like Nadrewident. Fajne miano. You saw my improvements. to the Nadrewident. Anton Sokołow, to chyba jakiś Rus. Nadrewident Campbell. It was a fool's errand, Corvo. The plague comes from inside us. We must all strengthen our faith. High Overseer, I must ask you to hold your pose. What are you doing? I need the bottle to draw the eye away from Campbell. I suppose I can paint him without the cider, though in truth he is always close to the stuff. She'll see you at once. Fajny wąs, kurde. Kolego. Hello, my lord. Hello. They're sick people, not criminals. We've gone beyond that question, Your Majesty. They're my citizens, and we will save them from the plague if we can. All of them. Very well. We will not speak of this again. Rewident Emil. Corvo is back. Thank you, Emily. Nice. Leave us, please. As you wish, Your Majesty. Corvo. 2 days early. Full of surprises, as usual. Podejrzany Łysol. Łysi w ogóle są podejrzani. Zawsze mogli być rudzi wcześniej. It's a fair wind that brings you home to me. Follow me, Captain. What news have you brought? We should leave them alone. I hoped that one of the other cities had dealt with this before, knew of some cure. This news is very bad. We're at the breaking point. Cowards! They're going to blockade us. They'll wait to see if the plague turns the city into a graveyard. Kucłem i nie mogę wstać. Are you okay, Mother? Jestem w wysokości You seem dziecka. sad. Yes, don't worry, darling. Mother is fine. Ja jestem Wait, łysy, byłem where are the blondynem. guards? No Who sent widzisz? them away? Mother, look! What are they doing on the rooftop? What? Emily, come here. O pieronie jasny! Cordis przedłużył suba. Ja to muszę sam odnotować. Cordis ją już przestał w cię wierzyć, ale ją zaś uwierzą. Dziękuję ci pięknie. Niech ci Pan Buczek darzy. Czym tam byś kcion? Siema, Ratel. Hopie, ja ci dziękuję. Ciulomy się. Aha, ja mam 1,79 m. Ja.
Lewy kąt blokować. Dobra. Emily, get behind me! Panie, już żech uratował. Corvo, thank you. If you hadn't been here... No more! Not again! Mommy! No! Get away from her! Ciu. Yeah. Yeah. Corvo, it's all coming apart. Find Emily. Protect her. Yeah. Pie- The only one. You'll know what to do. Won't you? Corvo. Ward us all. Look at what he's done. Yes, he's killed the Empress. Nie! No jak ni... What did you do with young Lady Emily, traitor? Her own bodyguard. Ironic. I'll see you beheaded for this, Corvo. Take him. Cóż za niefart, moi drodzy. Niewiarygodny wręcz można powiedzieć. 6 miesięcy minęło. Jestem zamknięty w sztumie w Coldridge. I za niedługo użną mi łeb. Nie jest to najciekawsza perspektywa. Ole show prevail. This is your final chance, Corvo. Sign the confession and let me give you the rights to put your spirit at ease. Przypiek mnie. That's enough for now. Get out. Let's give the man some time to think. Corvo, the Empress is dead. Her daughter Emily is hidden away, and no one will ever Przyjdzie Roche, dokładnie. Yes, unlucky you. Tomorrow you'll be executed, but it's for a good cause. This country needs strong leadership now, someone to guide the weak, and that's where we come in. There was nothing personal in this, even though you almost sank our plans. But it turned out well. You were in the wrong place at the right time, and someone has to take the fall. Jakie zbóje. Corvo. Guards! Take him back to his cell. To jest nieludzkie. You should eat, Corvo. This meal comes from a friend. Haźlik. Trochę jak też w New Orderze, nie? W Wolfensteinie. Miejscówki. Pyp. Przyjaciele. Mam mocnych przyjaciół. Any chance you'll share your food with me tonight? You always amuse me. Do 9 rano, Jutani, mówisz 2 September. No to nie pozostaje mi nic innego, jak was zachęcić do korzystania z tej możliwości i dzielenia się tym, co najpiękniejsze, czyli subami. Tryb składania się, okej. So many people are coming to the execution tomorrow. Czaję. It's on account of Corvo, the one who killed the Empress and abducted her daughter, Emily. So it's an occasion. Right. So Żeby nie zmienić wroga, naciskając powiedzieć, to wyeliminować go bez zabijania. Skradanie się i unikanie zabijania ma swoje zalety. Mniej szczurów i płaczków, przyjaźniejsze reakcje niektórych ludzi oraz mniej mroczne zakończenie.
Może faktycznie się opłaca nie mordować wszystkich. Meant for the high and mighty. Come see the noble Lord Protector get his head Wyjątkowo o dziwo. They're as bad as us betting on the dogfight. Attention. The solitary wing is off limits to maintenance crews, unless accompanied by an officer of Dobra, the to watch. będę dusił. Escort through the solitary wing must be scheduled in advance, with 1 week's notice. Ho. To już tak było. A śpi jak chrapie w ogóle. Still crying about that dice game? Oh, no stupid goddamn Dublin son of That's it. Attention. Tomorrow's execution will be restricted to the personnel assigned to the event and approved dignitaries only. Zasnął na służbie. That's just ridiculous. Stupid rats. Plague. Elixir. Bunch of crap. Dobra. Oj, ograbiony. I śpi. 2 kolegów zniknęło. Zdarza się. Tam był pistolet gdzieś? Ja, fajno. Tam się ktoś skapnął chyba o mnie. The Hound Pits. Wszystko bierzemy. Wszystko się może przydać. Attention. Tomorrow's execution will be restricted to the personnel assigned to the event Śpi. and approved dignitaries only. A. Ach, śpi, kochanie. Tu, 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 tu. Ta, ta, ra, ta, ra, ta, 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 ra, ta, ra, ta, ta. Ta, ta, ra, ta, ta, ta. Mama wyżonego, że coś się smutno zrobiło. Ja pierdzielę, Patty, ale ty się zachowujesz normalnie jak baba. Ty już się nie masz nad czym zastanawiać. Attention. The solitary wing is off limits Siema, to Perła. maintenance crews, unless accompanied by an officer of the watch. Escort through the solitary wing must be scheduled in advance, with 1 week's notice. Perła, no nie ma wesoło, bo nie masz suba. A co ty, Rafał, dupisz, że pizzę i kebaby w nocy? Ciekawe, kiedy Patty, kurde, je kebaby i pizzę w nocy. Ty już nie być taki mądry. Z córy.
Dlaczego prawy przycisk to jest to, co mam w lewej ręce? To w ogóle nie ma sensu. Piwo w nocy. Attention. Piwo. Tomorrow's execution will be restricted to the personnel assigned to the event and approved dignitaries only. Nie no dobra, już będę ten. Zapamiętam. Jutro mam rozmowę o pracę. No to kurde, czym jak kciuki. Jak dostaniesz robotę, to dajesz suba. Deal. Okej, zgadzam się. Mamy to. Psst. Screen zrobiony. Corvo's unconscious again. Though he's taken more punishment than the 2 men we've brought in for interrogation. When he wakes, we'll start again. Having him sign the confession for her murder isn't critical, but it might be useful to us later. Jezu, The assassination nie mogę rzucić wódką. is not a trivial matter. Urwę książki o ezoterycznych praktykach kongregacji. Ja tego nie czytam. Ja jestem chrześcijanin katolik, ja nie mogę o ezoteryce czytać. Bomba! No to bombowo. Nice. Bardzo mi się ta stylistyka podoba w tej grze. Taka kurde ponadczasowa. Taka nieoczywista. To ja już wiem, Bar, widzisz, no rozumiem, o co chodzi, no. To jest wszystko do naprawienia błąd. Wychylanie. Mocno się wychyla. Attention. The solitary wing is off limits to maintenance crews, unless accompanied by an officer of the watch. Escort through the solitary wing must be scheduled in advance. Mnie od tego skradania swędzi głowa. On takie wydaje odgłosy jak ja przez sen. Let me know if you want to take my patrol. Bug someone else. Ten się patrzy. Tu trzeba zrobić taki numer. Save'y, checkpointy. Są. Tomorrow's execution will be restricted to the personnel assigned to the event and approved dignitaries only.
solitary wing is off limits to maintenance crews, unless accompanied by an officer of the watch. Escort through the solitary wing must be scheduled in advance, with 1 week's notice. Go to sleep. Ej, a po co kasa w sumie w tej grze? Się coś będzie kupowało? No, jak jest kasa, to na logikę tak, ale... Co, ulepszenia jakieś czy coś? Corvo's execution is tomorrow, right? Yeah, but everything has to be set up today. Halt! I can't. Authorized personnel only. Attention. Tomorrow's execution will be restricted to the personnel assigned to the event and approved dignitaries only. Kuźwa! Dobra. Nie wszystko się udało po cichu. To fakt. Ale musi być też trochę dynamiki. Siema dwaj źli. Nie może być wiecznie cichosza. No gdzie się będzie dało, to nie będę zabijał, ale... Jaki łysoń. Dawaj wszystko. Oh shit. Dobra. No trespassing. No kurde, przepraszam. No na razie, jak to mówią, prawda, w Białymstoku, to się dla mnie podoba. Fajne! Fajne, kurwa, panie, fajne. Mniejsza o większość, to trzeba dekodechnąć, kurde. Tak, to jest sam początek gry. Use some kind of explosive to blast its way out. That doesn't. Okej. You think he had help? Who'd know how to do that? Bottle Street gang, maybe. Watch for booby traps. Could be some down here by the look of it. Good. If
Booby traps. Corvo. You're afraid of him? He's Sir Conan. It's all merchants and whores down there. Kids like you never saw what he was like. I saw him fight 3 to 1 in the practice yard. He's a whirlwind. I hope he's... No i to jest nowa nauka. Uważać na szczury. Jak w tej grze, co wyjdzie o tej pladze w średniowiecznej Francji. No będzie kurde superanckie. Siema Daria. No one will keep us from death. To już się napija piwka. Zamów mi... No jest zamówione, dzisiaj się pytał na kiedy dokładnie. Sorry. Na kiedy będzie? No na kiedy ma być, to będzie. Fu, ścieka. Podkład pod alkohol. A to też będzie pite. Ja kurwa. Nie, i mi zdemonetyzują nagranie. Kurczę! No dobrze. Alright. Jezus, Dawid jeszcze miał streama. Dzięki za hosta. Witam wszystkich. Ja tutaj rozpocząłem przygodę z Dishonored. Lepiej późno niż wcale. Jakby coś, to się kameruje. Można pozdrowić kogoś, rodzinę i w ogóle znajomych. Na czacie. To będzie na YouTubie. Ale to musicie potem jeszcze raz obejrzeć. Ale hukło. Pewną osobę. Ale najważniejsze, że ta osoba będzie wiedzieć, o kogo chodzi. I te pozdrowienia są... ja tego streama robię tylko dla jednej osoby i ta osoba wie, dla jakiej osoby ja to robię. Siema Wiedźmin. Pozdrawiam ukochanego. A dzięki. No właśnie. Ale tak przy ludziach. Aren't we supposed to load the bodies into carts headed to the flooded district? Yeah, but screw that. That's too far. I don't want to catch the plague. You? No. Doesn't the elixir prevent it? Maybe. Either way, let's just dump them A czy szczury umią włazić na takie podwyższenia? Chyba nie, to są w ogóle jakieś klatki do PSE-ów. A, i tu trzeba zrobić taki motyw. Że szczury je... To nie tak. Ej, ciepcie mi jeszcze jednego. Ja wiem, że ja je mogę. Trzyma w stopach. Uschną mi szwaje.
Dzięki za follow, Bodek. Attention Dunwall citizens. The assassin Corvo, responsible for the murder of our fair empress. Nie, ja muszę sobie to zamienić, bo ja się będę mylił. Ja się będę mylił. Jak mija dzień synka? A to już po wszystkiemu. Atak mieczem musi być na prawym. A. Gdzie jest strzał? A to było, że tutaj. Zara. No tak. No i teraz powinno być ok. The disappearance of Lady Emily, No. heir to the throne, Dobrze. has temporarily escaped state custody. Any evidence as to his whereabouts must be delivered No, to the city są ludzie. at once. O dziwo, tacy. Ponoć są, którzy grają na opak. Fuj! Alkohol! Wąziu na przykład. To jest bardzo specyficzny przykład człowieka. Ogółem. Co tak jebło? Aż się cały wystraszyłem. A pułapka była. Aha. O Jezus. Daliby spokój. Dowej te precjoza. Teraz mi się myli. Teraz muszę pamiętać, że rzuca się na prawym. Przywyknę. Prędzej czy później. Raczej później. Śpiesz się i powodzenia. Śpiesz się powoli. Oh yeah, baby. Crossbow. A, no i gites. No i gites majonez. Szkoda Brazylii, no nie. No nie wiem, mi tam nie ma szkoda. Ale jak ktoś jest Brazylijczykiem, można być zmierzyć duszę Brazylijczyka na przykład. Myślałem, że to się tak rozbroi. A! Miałem Kakaduist odbanować. Dać jej jeszcze jedną szansę.
ale jak będzie szaleć, to ją osobiście zbanuję i już jej nie odbanuję. A to nie pytajcie się mnie, bo to nie ja ją zbanowałem. He won't get past me, sir. Do you know who we're hunting here? Don't try to take him out alone. What if no one from the squad is around? Then try to make a lot of noise when you die. Knock something over if you can. Bastard. Bastard. Smells like a dead weeper in here. Tired yet? Stay alert, you worms. He's not getting out this way. Zasadniczo to go chciałem ogłuszyć, nie? No czasem se zabiję, no bo to też bez przesady. Żeby ani jednego nie zabić. Za każdym ogłuszającym razem. Za każdym zrzuconym głazem. Hey! Assassin, help! Eat metal. You made someone a widow. Dzięki mi Haszko za follow. So, I died. He won't get past me, sir. Do you know who we're hunting here? Don't try to take him out alone. But what if no one from the squad is around? Then try to make a lot of noise when you die. Knock something over if you can. Przepraszam. Bastard. Bastard. Smells like a dead weeper in here. Still crying about that dice game? Blow off. Quiet. Nasty furry Phil. Stay alert, you worms. He's not getting out this way on my watch. Kurde, jak ta woda wyciska do góry. A jakby tak ich wszystkich ominąć? No ma nieregularnie. Attention Dunwall citizens. The assassin Corvo, responsible for the murder of our fair empress and the disappearance of Lady Emily, heir to the throne. Corvo, over here. Quickly. I'm Samuel, and I work for some good people who want very much to meet you. They said you'd come out here,
I can still hardly believe it. I'll take you to meet them. Just down the river from here. Samuel, czyli to są potężni mocodawcy wiadomej nacji. No i tak, tam nawet nieźle. Pub Hound Pits. O, wygląda jak trochę Bytom 2020, ale w tej wersji, że przetrwał bardziej w oryginalnym stanie. Ale ładnie. No taki Boyton. This is the Hound Pits pub. Closed for business after the district marked off its Przeciwieństwo Puloka to po śląsku. right under the Lord Regent's nose. and Jak he przeciwieństwo don't know a Puloka? Of course, if anyone finds out what we're up to, the Watch will break in with swords drawn. And now that you've escaped, the Lord Regent's going to be tearing the city apart. Take you up to meet A że Admiral piczka, Haddock a. and the rest of the Loyalists. The To Admiral's a na to nie man znam to żadnego śląskiego określenia. Anyone can help you find that missing girl, Lady Emily, and clear your name. He can. No, Tałona ewentualnie. Tałona i Tynłon. Afa. Afy to idzie ciepać. Albo futrować w zoo. A co ty takie afy ciepiesz? Ty no, jak na Bytomiu, Bobrek. Za świetności. Jak cipa to kura po śląsku, a kura to... Ale że co? No, cipa po śląsku kura. Cipka. Bez tuż cip, cip, cip. A kogut to kokot. No jest cipa, jest kokot. The outsider walks among us. Wolf among us. Taka mogła być gra. Kokot. Tak. Żadnych fajnych seriali. Gówno seriale. Siedzieć, Twitch TV, Niklaus oglądać. Seriale. Bo po słowacku kokot to obelga, coś w stylu kuta. No tak jak Pawlos masz po angielsku słowo kok, które ma też dwa znaczenia, nie? No to jest... Podobna sprawa to będzie. W tym przypadku. No jak na Bytomiu, no ale to fajnie, to się czuje jak doma. I expect they're hard at work in there. Best join them. They'll help you get whoever. Tak by really wyglądał killed the Empress. Bytom, jakby ten... Nie wiem co. Jakby nie druga wojna. Siema Wojtek, witam. I'm sure the Admiral was anxious to meet you. It wasn't easy getting You cannot kill the rat plague. Plague. To voice actor co Gerwanta. Ten? I wouldn't hang about if I were you. From what I understand, time's getting short. O, podobny. So it's starting at last, huh? We found our man. Ja i After taki 6 szynk. months in Coldridge Prison, he slipped out like Ale bym poszedł do takiego szynku. Not I surprised. się tak napił He was takiego the person- skija. We can continue this later, Lord Pendleton. The man of the hour is here. Corvo, I'm Admiral Havelock. A true servant of Ty the Corvo. Empire, like you. Until the Lord Regent purged those of us who wouldn't recognize his claim on the throne. And I'm Lord Trevor Pendleton. I represent the nobility in our little group.
but we all act as equals here at the Hound Pits pub. This is a momentous occasion, Corvo. I'm going to come out with it. We've been building a coalition of loyalists, aimed at ending the Lord Regent's tyranny and restoring the throne. At risk of execution, we're committed to finding young Lady Emily and seeing her crowned as Empress. We've got big plans, but we can't do any of it without you. We need your skills, your ability in a fight, and in helping us, we're going to help you destroy the men who murdered the Empress. Sorry, you must be exhausted. We can discuss this further after you've recovered. But before you retire, you should introduce yourself to Piero. He's challenging at times, but his industrious mind buys him that right. Yes. Piero's as much an artist as a technician. Karykatura agenta He's going to Smitha. be crafting the Trochę gear tak. you'll need. Go talk to him Ej, and then szefie. get some sleep. We can talk more when you've rested. Ale dym z fajki zajebisty. Ej, Good to szefie. have you with us, Corvo. Dajcie się Nothing. zakurzyć, Have you nie? talked to Piero yet? Ty, ale nie kipuj mi We na made the szczywiki, weapon nie? left for you on your way out of Coleridge. Bo ci zaraz wdupia. Go see him when you can. Pa! Nie! Did you do that? A ty co? If I may, I am the personal assistant to Lord Pendleton, and one of the senior servants at Pendleton House, as was my father. Now I am entrusted with Dobra, the dobra, home dobra, of the dobra. Loyalists. I have never seen the Admiral Sam fail at muszę anything. połazić. If order can be restored to the city of Dunwall, I believe he can do it. If anyone can get your Siema. life. Pleased to meet you, Master Corvo. I saw you at court in have been installed happier at last days, with no small but you amount might of not complaining remember. by that end. I was once a close ally to the Lord The Regent, others have no Hiram idea what Burroughs, it's like to suffer back when as he I was have. just the spy master. Jak się gra podoba na ten moment? No mnie się to podoba... Nie, przepraszam. To jest wypowiedź kierowana do widowni białostockiej. Podoba się to dla mnie. To się dla mnie bardzo podoba. Klucz. Log entry 1. O Jezus, panie, za dużo czytać. Seems we have moved to a new phase. Wreszcie harpudnika, no sounds good, Former ale... bodyguard Będzie z tego exp. is en route to the staging location. Pendleton's voting block and my military Przetworzony tran. all we've lacked is the ability to project lethal force in a controlled manner against a previously inaccessible... to the point, we need a man who can kill the bastards for us. Corvo is more than capable of that, I have no doubt. Enball. Is this off? Switch. Lydia! Ta kurwa gra. Kurwa. Do not attempt to house or care for a... My. A nie, jednak nie. You must be Corvo. Nie. I am Lydia, at your service. Your room is upstairs and ready. When they told me who it was, well, I thought you'd be older, like the apple. Nope. Ja, to będzie elektrociepłownia Sząbierki, ja to poznową wszystko, ja. Sam browar bytomski. Ja. I'll be crafting your weapons and gear. All custom work. For you, I will create the tools of a master assassin. Na to licza. No! This cannot happen now the tank of whale oil is running.
Will you get a new tank from upstairs, A please, tak while się I hold this składa. in place? Be careful. Oil's unstable. When it explodes, there's a terrible Że ja już taki mam. Mówisz bar? No wiesz, ja to tam tak... to muszę załadować. Ja tak bekę kulam sobie, nie? Ale... nie byłem tam nigdy. I raczej nie będę. O ile wszystko dobrze pójdzie, to raczej tam nigdy nie będę. Perfect. Now plug it in. Perfect. Thank you, Cole. Here, see? The assassin's mask. You're a wanted man, so everyone in the city knows your face, but this mask... Na wycieczkę do Białego Stoku. If you just hold still, fit must be precise. There. Can you see normally? Send the lens out of alignment. There. Better now? I can create more for you. Upgrades for your gear, weapons, munitions. But our situation here is desperate. Scavenge the city for valuables and I will resell them on the black market. That should give us the money to craft the things you need. Tell me what I can make for you. Poka, poka. Klucz, pociski. Ostrze sprężynowe. Ja bym sobie coś ulepszył. Pistolet. Ulepszenie pistoletu Corvo. Mogę sobie ulepszyć celność kuszy albo celność pistoletu. A miecze to tak, bo mieczami to się będzie zawsze walczyło. To jest dobra inwestycja. Dobra. You must be exhausted. I advise that you get some sleep. Your life will get even more difficult soon. You should rest while you can. Idę spać. Sleep well. Kabab w zupie. A wy się śmiejecie, a ja przez majora do prawie każdej zupy se kabanosa wkrajam. I powiem wam, że to, kurde, jest dobre. Z parówką, przepraszam, porówką jeszcze nie próbowałem. Kuksu. Nie ino kuksu. A, dźwięk deszczu jak się siedzi w domu, jak wali po parapecie, to jest coś pięknego. To jest takie relaksujące. O, a mi się chyba coś śni. No właśnie, Pawlos, cały ten świat jest taki bardzo europejski. Ja byłem przekonany, że oni tu będą mówili takim brytyjskim angielskim, nie? Bo to by pasowało do tego wszystkiego. A oni tu tak amerykańsko mówią i to mi tak dziwnie kontrastuje z tym. Hello, Corvo. Jak ty do mnie Your life mówisz? has taken a turn, has it not? The Empress is dead. Her precious daughter Emily is lost somewhere in the city, and you will play a pivotal role in the days to come. For this I have chosen you and drawn you into the void. I am the outsider, and this is my mark. To jest chyba użytkownik wykopa. And beyond the world, great forces that we can call magic. And now, these forces will serve your will. Use this newfound power. Znaczy no Patty wiesz jak. Co prawda to... Come find me. Szkoda, że nie mają akcentu europejskiego, to się trochę zgadza z Białymstokiem. No ale te wzorowanie na Londynie i Edynburgu to tak średnio. Użyj swojej moczy. Ja, bym był pierwszy w kolejce, jak zawsze, jakbym miał taką moc.
Tak patrzcie, leci jakoś stara oma do kasy, a ja tak. Pszt. Albo... Pani! Pszt. Albo do autobusu. Pszt. I... Pszt. Ja, stare babcie to są niezniszczalne. Nie do zajechania. W dziejach Korini z tym modzie do Gothic 2 redaktor Jareczek Meksykano będzie. Co? Jak Jareczek w Gothicu? Nie ocali się, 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 nie ocali... A ty tam wyjść. Ma tyle co zjeść. Dzieje końc nowy film, więc morda Jareczka pokazana w programie. Co? Serio? To ja chyba zagram. Aha, to ma nas... Ehe. A ja sobie ją zużyłem. Faktiken. Ej, a jak mi się skończy na amen? Nie będę mógł skakać już? A nie, ona się tam ładuje do pewnego poziomu, dobra. Siema Divinity. Donaty na urzędniczej, dokładnie. Slicer, to weź mi z łaski swojej podrzuć w szepcie. A to takie jakby ala Stridery z Słonego. Z Half-Life'a. One tak... Ominąłem skrzynkę. Co ty fandzolisz? Idzie się tam jeszcze wrócić. A już ciul. Ty! Wieloryb? Ale jazda. Jeden podest za typami. Dobra, nie wiem o czym mowa. Trudno, przeżyję. Za 4 do tyłu. A, no to... Dobra, tam bez przesy. Bez przesy. In the days that follow, your trials will be great, Corvo. Seek the ancient Czy ja jestem ze runes Śląska? bearing my mark in the Nie. places of your world. Co ty dupisz? And at Żeby shrines nie, raised Kajo, in my ze world. Śląska nie. These runes will grant you powers beyond those of other men. To help you find these runes, I give you this. The heart of a living thing, molded by my hands. Co? With this heart, you will hear many secrets, and it will guide you toward my runes, no matter how they may be. To jest serce tego. Komu tam serce Listen wyjęli? to the heart now. Mickiewicz? Find another Nie. rune. Komuś tam ważnemu. Chopinowi. O, właśnie, Chopinowi. Nie Mickiewiczowi. Ale to w ogóle trochę dziwne takie. Trzymane w lewej dłoni serce pomoże ci zlokalizować kościane amulety lub runy, nawet przez ściany. Serce pulsuje i rozświetla się, gdy masz przed sobą kościany amulet lub runę. Tak, że będzie bić szybciej w miarę jak się będziesz zbliżać. Serce będzie szeptało sekrety. To ciekawe.
Trochę creepy. This place is the end of all things. And the beginning. Faktiken. Szepce. Ale jaja. Creepy idea. A! Coś się zaklupało. A, to nie wiem, czy to jest bezpieczne. Jolo. Nawet było. Jak zapukasz w szybkę, zagra mazurka. All of time's meaning is here. Neither seconds nor centuries. Nice. Nice. Gdy zbierzesz kilka run, otwórz dziennik, przejdź do sekcji masy, mieć runy na mocy. Mocze. O, można ulepszać, panie. Tu wszystko można. Żywotność. No, żywotność to jest dość ważna rzecz. Do wszystkiego dojdziemy pomału, ale... To trzeba... Kurwa... To trzeba na spokojnie. As it has to the others before you. And now I return you to your world, but know that I will be watching with great interest. A czyli to nie była ino pijacka faza. Tatuaż został. Yeah. Ale jaja. Tu mamy takie, tu mamy tego, tu mamy wszystko, panie. Ammunition, pęk kluczy. Jest runa. No to cyk, po runę. Attention Dunwall citizens. River traffic is forbidden from landing in the Distillery District due to risk of infectious contact. Violators will be taken to the Flooded District for treatment and rehabilitation. Tu jest taki otwarty świat, nie? Nie. Własny, otwarty świat, nie? Ty, ale wyleć z tej wody, Bo, Somewhere in the basements below, hound kills hound, and money changes hands. Oh yeah! To nie wyglądało na takie głębokie. Oh yeah. No to co? Prysk. A!
Co to mnie? Coś mnie bajsło. W ogóle się wydaje, aby on tak wolno biegał strasznie. If you like, but he won't use it. Szefie, Well, super. let's get down to it. First off, I know that assassination is dark business, but sometimes good men have to do bad things to make the world right. Tak Our jest. purpose is clear. We want to restore Her Majesty's line by finding and putting Emily Kaldwin on the throne. To those ends, we'll hide, act in shadow, take them apart, piece by piece. Tonight, High Overseer Campbell dies by your hand. It won't be easy. He's protected by his overseers, an army of religious zealots. But if anyone can do it, you can. Your exploits are legendary. Campbell carries a private journal. Once you've eliminated him, get the journal, because we think it contains Emily's location. Recovering her is obviously critical, assuming she's alive. That's the gist of it. Remember our cause and strike true. We're counting on you. Fajnie. Another thing. A ty stoisz w barze i tintolisz. Martin. He's one of us. And if you manage to find him, give him whatever help you can. Też bym tak He's a chciał. master strategist, and he got caught working for us. Mocze. A to fajne się wydaje. To biera. It'd be good to have him back here at the house. Ale ładnie, kurde. To się godnie starzejąca się gra. Corvo. Hello. I'm Callista. I work here Hello. for Admiral Havelock. I'm sorry to intrude on your business, but this is important. I suspect you're going to kill the High Overseer. That wretched man. There's really no reason for you to listen to me. But my uncle, Jeff Kernow, still serves as captain in the City Watch. But he's a good man, and my only family. The chatter in servant circles is that Campbell just took delivery of an exotic poison. And I think I know why. My uncle's not corruptible like the rest of them. Campbell is going to poison my uncle. Do you think you could protect him? You used to do that, right? No jasne. Before you had your Tak. current profession. Tak, ależ Before tak. you became an assassin. No tak, pani, no ja, no letko. Just wondering, sir, if you thought about perhaps seeing Piero before venturing into the Overseer's nest. I'd recommend going with the best gear you can get together. O, byłem, panie, jestem uzbrojony. There you O, go. Just give the signal. lepiej nie będzie. Jadymy. Dzielnica destylarni. To coś idealnego do mnie. It'll be a rough trip. Used to be to go straight up Clavering Boulevard, but now it's not so easy. Half the city's dead of the plague. The other half's fighting over what's left. City Watch still holds the bigger streets, and they've set up those wall of light checkpoints. A man walks through one of those, and he ends up burned to a crisp. Everything not controlled by the City Watch is gang territory. Then there are the real odd birds living on the fringes, like that Granny Rags. They say she's nuts. I don't know which is worse. Just take your pick. Masno. Dawaj, sura. Nie. Nice.
last one was moving. What? Yeah, the little one. Not possible. I inspected them myself. Keep working. Well, he ain't moving no more. Ha ha ha. 1, 2, 3. Good. Keep them coming. The city's dead. We'll make it 3 more months. Śpi. Kochanie. Chulero cigars. Report any sickness hiding the plague is punishable by death. To faktycznie. Attention Dunwall citizens. This is a special announcement from our honorable Tworzyć Lord parasol, Regent. co? This is the Lord Regent speaking. Mapa Bytomia. It is with regret Tak kiedyś that było. I announce that my term as Lord Regent has been extended through the month of harvest and potentially beyond. In addition, continuing crisis. The overseers of the Abbey of the Everyman remain in service to the state and are empowered to enforce order whenever and wherever necessary. No ja wiem, Costello, wiem, spokojnie. Po tej misji skończyłam grać. Make it 3 more months. No to, żeś się Patty jakoś dużo nie nagrała. Siema. I think my wife and I will be able to ride this thing out. The plague has to pass eventually. Good. Keep them coming. No na lapku. Aha. Zdupczy orzech. No to będzie ciężko, ale... Clever in blood. Za głosem serca jak Pocahontas. Aha. Ehe. O kuźde, a tu są scury. O czym szymią wierzby? Nie wiem o czym, ale wiem gdzie. No, na Gruszczycie. I nie wierzby, tylko jodły. Trochę ich aby wytłukłem. I can feel a great age ending. Tam dwa blisko są. Hey, don't you owe me a drink? You always amuse me.
Jednego nie zawadzi. O! No spadł. Well, is it on? What's it look like? Trzymaj, Zdzisław. Blow off, Haber. Się. Go on. Toss the damn rat already. Never gets old. Huh? Oh no! O! Ja też się nie wiem skradać. Ale ja się próbuję skradać, tu mi akurat nie wyszło. Ale przeżyłem. I to jest sposób na ukrycie zwłok. Nie ma zwłok. Nie ma zabójstwa. Tak jakby ich nigdy nie było w ogóle. To jest metoda. Ej, tutaj serio, tak architektonicznie to takie bytomskie klimaty. Tylko nie ma nigdzie pomalowanych puloków i HWDP, ani Hakenkreuzów. Ale oprócz tego to tak domowo. Druga część jest Bytomiu, okej. Że save'y robić, znaczy ja się tak nie staram, żeby tam nie zabijać w ogóle. Jak się uda kogoś nie zabić, to fajnie, ale jak się nie uda, to nie będę tam 500 razy wczytywał. Hello, Martin. I hear the second day is when the skin really starts to come all the way off. Is that true? Or is it the itching that really gets you? Or the rats? Jasper, isn't it? It's not so bad in here, except I miss your wife. Huh. You don't scare easy, I'll give you that. Psst, Corvo. It's me. Oh, what a sight you are in that mask. I know who you are and what you're here to do. And I can help. Kurde, Marcin. Unlock me and I'll buy you a drink in a couple of days. Bioshoka, o! By the Void, I'll buy you 100 drinks. Świetna gra. Kurde, Marcin, co ja ci mogę poradzić, no? I have poor circulation and I seem to have forgotten my mittens, so I'd appreciate it if you could release me or at least go gather some firewood. Feels good to stand up straight. Thank you, Corvo. What you're here to do tonight is of the highest importance. We've got to find Emily. So kill Campbell. No to jak tylko Infinita, to tym bardziej. Once it's done, search his body for the journal, his notorious black book, and get out of there. Black? Campbell is meeting with a guard named Kernow.
And word from my informant is that Campbell is going to poison him. Maybe you can use that to your How advantage. dare you to say something like All this? right, I won't be of any help here, so I'll make Luck. my own way back to the Hound Pits pub. If I see Samuel the boatman, I'll tell him to pick you up in the backyard, behind the office of the High Dobra, Office. powie się, że pijany leżał. May all the spirits guide you, and may our enemy's head hit the floor without you taking a scratch. Co to ja mam za yerbę? Jakaś yerba. A, to granat. To jest ciekawica. Ja tu już widzę taką opcję. A, kurde, uleczyłem się. Tu się na R leczy. Jeszcze się będę mylił. A jednak nie. A jednak tak. I was just reading in the archive about the heretic's brand. It sounds painful. Have you ever seen the ritual? I've never seen the heretic's brand used. No, it's a rare occurrence. But I did spy the R jak Hill. Logiczne. To jest proste. Out on a retreat, we passed through a fishing town and saw him begging. What were his crimes? Who can say? The brand is reserved for an overseer, or even the high overseer himself, who violates our codes and must be cast out permanently. Remember the 7 strictures, and you never knew Przepraszam. Za dużo wiedział. Co ja to chciałem? Damn! Someone's been killed! Zobaczył te zwłoki. Cóż. Leż sobie. O! Poziom chaosu. O, w tym poziomie będzie bardzo wysoki. Dobra, ale moi drodzy, ja sobie zapiszę tutaj. Będę kontynuował na następnym streamie, bo ja już mi się oczy same zamykają i to jest bez sensu. Także dzięki za uwagę na YouTubie. Bardzo fajne się to wydaje, póki co. Po 1,5 godziny grania. Także jeżeli chcecie, żebym zaspamował tym YouTube'a, to dajcie znać. A jak nie chcecie, żebym zaspamował, to też dajcie znać. Sub i dzwoneczek. Ciu.